Togosuka motwe omwanchi omoira toirane goika ase ekaunti ya Kisii ase bono omokonyi bw'omogabana bw'ekaunti ya Kisii omosike Elijah Obebo nigo rituko ria rero atarire chiamate ao ao chibwate amakong'u ime y'ensemo y'Otamba amo n'ensemo eria ya Riongoso ime y'ensemo y'ebunge ya Nyaribari Chache. Gokwana n'abanainchi chingaki echio Nigo omosike obebo akwaneire egati y'amagenderero y'omogabana Paul Simba Arati, aenekirie na ase bono aganirie abanainchi komobwatisia na komosiira ase entunda ya kabere gose obochori obonene bore bosio. Nonya nigo bono igo agokeire okobwaterana gw'eserekari enene na eria ye chikaunti ya Kisii ase keria ng'a nigo emeroberio y'amagenderero ao ao yabeire koba gekororekana teneni. Tiga ntebie omogambi gavana ng'a naikire seito abanto narorire abanto. Ontebie gokobanyora abanto abwo obatebie ng'a omweshimiwa Paul Simba Arati obakwanire mwanchire amaganya aria rende tiga Simba narigereria egento ekere riramanye ng'a seito onde. Harambee! Baria ntori nabarabwo. Gento nkeria ekiya naigure buna igoro notwenge Naivasha, mbono mambia narue Naivasha. Roho omopresident yarenge, yare gotogambia amang'ana amake abwate, ayande mwanyaigwete chiredio, mwanyaigwete? Lakini mono, mono, naintwe tokoreria Yeso ng'a mbuya mono korwa ensemo eye, naintwe toratebe ng'a obogambi obo twaboonchire, ere buya gose ere bobe? Bono ekero omosike Paul Simbarati aroche ng'a ninyare ekerogo keria, agateba inchuo bagaaka chikura aria aria parliament ye county, bakang'a chikura echio, gaki chikura echio ntokore Yeso ore moyo ng'a mbuya mono. Abande bakabua ng'aki ng'aki gose gocha koba kende giasarekire? Ing'omete pa buna enkara ya irongo, ing'omete pa buna enkoro ya arari. Ere buya gose ere bobe? Bono ngochia goeta ande ase gete iga, onde ontebie tuta. Ase ande oria nere oigwete buna aigwete, ontebie eki agontebia. Asa igo tokoenda nobong'aini bwa igoro, na siasa ya Gusii iga ere siasa y'egesangio, ere buya gose ere bobe? Abanyaribari nabange tore pi, ning'anchete. Igo togochia koba elifu mia mbili na kumi na mbili, elifu mia mbili na kumi na mbili, 2027, lakini intwe tweka titokonyara goika tonyore egieseri korwa ase arari korwa isiko. Igo komogoaka esabu mwamanya ng'a intwe tweka ntogokora ki? Ntokonyara. Omogetutu nere nkagamba, Omogetutu okagamba ere nga, Igo nkare kobatebia iga, Oyo simba, amabere abana baino nkonywa bare? Nkonywa bare kabisa? Aya kira, abande mbari korara emeito igoro?